Gɔaa ji̱ luaak Kuɔth a liak tekɛ kuäär ni Kuoth kɛ ɣöö cɛ kɔn nööŋ kiɛ cɛ kɔn bo̱th rɛy juɔk kɛɛliw. Canɛ ben kä cäŋ in ŋuandiɛn rɛy ŋi̱i̱cä juɔk min wɛliɛn. Ɛ kui̱c ɛmɔ ciöl kɔn diaal mɛthnikä kɛ ɣöö dee kɔn luny kä mɛn la kɔn a lät. Kɛ cäŋ ɛ kɛɛliɛn rɛwdɛ mɛn cäŋ diɔ̱ɔ̱kdiɛn walɛ ci kɔn ben kä cäŋ ŋuandiɛn mɛn ŋi̱eec kɛ cäŋ ŋuandiɛn mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä ram min bi ŋi̱i̱c kä kɔn min bi lat kɔn ɛ gua̱ndan kä bo̱o̱thdan rɛy duël Kuɔth mi ci kɔn pith. Dɔ̱ŋ la liŋ ni ciötdɛ. Ɛ jɛn gua̱ndan dɔ̱ŋ ci mi nɛn bä rɛy ŋi̱i̱c ni mɛ la tëë kɛn la tëë kɛɛl kɛ kɔn rɛy ŋi̱i̱c ni ciaŋ. Gua̱ndan ni Pastor Cieŋ Cut kiɛ Pastor Gat Cut ɛ ŋäc kɔn ɛ cɛ lɛt kä Ethiopia gua̱a̱th te kɔn thi̱n gua̱th ni nyi ŋuan. Dɔ̱ŋ la liŋ ni jɛn te ti kɛ baŋ lɔŋ ko bi nɛn rɛy ŋi̱i̱cä min romɛ kɛ kɔn thi̱n kä ŋi̱i̱c duel gɔrä caŋ lɔŋä. Ɛ jɛn bi cäŋ ŋuan yɛn ɛ jɛn bi ŋi̱i̱cä ŋi̱i̱c mi gɔaa lɔŋ go̱rɛ bi ben bi rɔɔd pal piny. Baba Gat Cut, inɛ i̱ welcome ko bi nɛ bi bo̱th kä jɛn bi kɔn bo̱th ɛn ŋi̱i̱cä min ŋuandiɛn mɛ kiɛ cäŋ in ŋuandiɛn. Kuɛr kɛɛl ji̱. Tɛ lɔc, Brother David, kɛ introduction ni ci ŋunɛ kɛ ben rɛc kɛ ŋi̱i̱c kɔn mɛ kä ji̱ Kuɔth. Ɛn bi Kuoth kɛɛl kɛ ji̱. Ca bak mal. Bä kuäran ni Kuoth la tɛ lɔc mi di̱i̱t kɛ ɣöö cɛ kɔn bo̱th kä cɛ kɔn yop rɛy thaani wäär kä diaal kä cɛ kɔn nööŋ rɛy buɔy kä nɛmɛ. Ŋi̱i̱c in bi kɔn ruac kɛ kui̱dɛ. Ca ti ruac kɔn kɛ kui̱dɛ ca kɛ tok. Dikɛ ŋi̱i̱cni tin nhiam. Ŋi̱i̱cä wä kɔn thi̱n ɛ ŋi̱i̱cä ŋuandiɛn. Ɛn bi kuäär ni Kuoth bɛ kɔn ka̱m yiëëdɛ kɛ ɣöö bi ŋi̱i̱cä mi bi cop lɔɔcdan. Ya bumɛ ɛn ŋi̱i̱cä mɛ ce̱tkɛ ŋi̱i̱cni tin ca ŋi̱eec kɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k tin ci wä. Lat kɛn ni ɛn kɛl ɔ dundu ca kä muc kɛ gua̱th kɛ ɣöö ba mi lat kɛ gua̱a̱thdɛ. Min bi kɔn ruac kɛ kui̱dɛ kɛ ŋi̱i̱c ŋuandiɛn ɛmɛ, ruac kɔn kɛ ŋi̱i̱c kɛ pal yiëëni ti jiäk. Ɛn pal ŋi̱i̱c, ɛn pal yiëëni ti jiäk ti kɛ ni̱n ti jɔk ti kiɛ kɛ gua̱a̱th ɛ jɔk ɛmɛ. Ɛ kui̱c nhiamdiɛn ɛn ɛmɛ. Pek nhiamdiɛn ɛmɛ jɛn banɛ ŋi̱i̱c tok kɛ jɛ mɔ. Banɛ lɛ wä kä ŋi̱i̱c kä pek rɛwdɛ kɛ cäŋ kɛ dhieec bi ben ɔ. Ɛ ŋi̱i̱c ɛmɛ ruacɛ kɛ kui̱ yiëëni ti jiäkɛ kɛ ni̱n tin jɔk. Ya banɛ go̱r bɔ ɛn ɣöö dee kä pal in di kɛn yiëë ti jiäk. Ɛn nɛy ti ji̱ Kuɔth ti ji̱ ŋäth kä ti ce̱tkɛ mɔ ti yɛn ɔ kɛ ɣän. Kä dee kɔn ɛ ŋa̱c di pal kɔn kɛ. Kä ram in ŋäth kɔnɛ cɛ ruaacni kɛ diaal cɛ kɛ la̱th kä Baibol. Lutu jɛ Baibol kä kɔn lɛ bo̱o̱th dhɔ kɛ ɣöö bi kɔn jal kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r Kuothɛ. Kiɛ ŋa̱thdan bɛ tuɔm kä min ci Kuoth ɛ lar. Kɛn yiey ti jiäk ti go̱n luɔt in pal kɔn kɛ kä banɛ liŋ walɛ. Ce̱tkɛ gua̱th in canɛ liŋ kɛ ni̱n in ci wä. Kɛn kɔn wä kä tukdan kɛ jɛ laŋnɛ. A jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Kɛ kɛn thuk tin gɔw ti ci lar ɛn ɣöö ba kɛ naŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä ba naath jakä ji̱ kɔaaru. Kä ba kɛ ŋi̱eec kɛ tin diaal ti ci lat. Ku bi kɛn kɛ kam ti̱i̱t. Bi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ku ci Cɛytan luäŋ ran kanɛ la duŋdɛ. Cɛ raan ka̱n ala kuanydɛ. Bo̱o̱th raan kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r lɔcdɛ jɛ, a ciɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r ji̱n Kuoth i̱ cak raan. Ci ben ji̱n Kuäär Yecu Kritho bi raan bɛ lony ni yieen kä cäri kɛnɛ cäŋ diaal ti go̱o̱r. Ɛn Kuäär wä rɛy nɛɛni ku diaal tin ŋa̱th kɛ mi ci kɛn ɛ ŋäc. Kä ci Baibol ciɛ ka̱m kɔ. Bo̱o̱th nɛ bi cop lɔcda kɛ Yiëë. Ŋäcnɛ ci lɔcdu tɛth kɛ ɣöö dee thiec kɛl kiɛ ram kɛl kɛ nɛy diaal in ci cak bath kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk. Go̱o̱ri jɛ dee nɛy diaal ben kä ŋäc thukä min ci rialikä rɛy gua̱a̱mɛ. Ɛn bo̱o̱th nɛy kɛ luaŋdu rɛy ŋi̱i̱c kɛnɛ mɛ. Lɛp ji̱th kɔ kä lɛp cär kɔ kä biɛ bo̱o̱th kɛ ladiɛn. Kä bi jɔwdä jakä gɔaa kä bi thok di yi̱r kɛ ci thukädu. Ku bɛ jɛ lat kɛ luaŋ mi pek ji̱ bɛ rɛy dak bakɛ te rɛydu thiecni ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di. Ɛnɔnɔ. Ya min banɛ liŋ wanɛ mɛ ce̱tkɛ thiec ji̱ kɔn thiec rɔ kɛn yiëë ti jek ti pal kɛ ti kɛ ni̱n ti jɔk ti ti. Ɛ kui̱c nhiam ruac kɔn kɛ kui̱dɛ mɔ. Dee kɔn ɛ ŋa̱c di ɛn ɣöö pal kɔn kɛ ni̱n ti jɔak ti ti. Kä kɔn diaal kuɛn kɔn Baibol. Ɛŋu dee kɔn naŋ kä ɣöö bi kɔn kɛn yiëë ti jiäk tɔ̱ bi kɔn kɛ pal? Ya Baibol ɛ ca ka̱m kɔn ɛ Kuoth. Kä mɛ jɛ kɔn kɛ luɔt. Rɛy kakä kä Eden mi cɛ lar Adam kɛnɛ Eve ni ɣöö cuay dɔ̱c yath ti dɛr kakä mɛ cam. Ko ti Kuoth kɛ ŋäc kɛ ɣöö ŋuan jiäkni cɛ kac raar kä kumä Kuoth. Kä min bɛ la̱t cɛ bi la̱t ni mi wä kɛɛl kɛ min go̱o̱r Kuoth ɛ. Mëë ti nhiam ëë cɛ la̱t ɛ kac. Ɛn kac ëë cɛ mɛt Adam rɛy kakä ken guut rɛy kakä. Amäni cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ. Ŋot ɛ kɛ mi mɛɛt ɛ naath. Mɛɛt ɛ naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ duk ka̱a̱cni diaal ti gööl ti car kɛ thuɔ̱k. Ɛn ni Kua̱ran ni Kuoth. Cɛ go̱r ni bi kɔn coth kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in cɛ lat kä Baibol. Tɛ buɔ̱mni ti bi kɔn luäk. Kɛ te lat kɔn kɛ ti kɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä bikɛ kɔn wä luäk rɛy ŋäth kädan. Buk nhiam min bi kɔn ɛ liŋ tëë kä Matthew cio̱kä 24. Bäth 5 kɛnɛ 11 kɛ bäth 34. Mɛnɛ mi lätdɛ kɔn liŋ. Mi nhiam mi tëëk mi la kɔn a lo̱k kɛn a lo̱k kɔn mi lo̱k kɔn liɛŋ kä mi gɔaa. Bi kɔn a ŋäc ni ɣöö gua̱n jiäkni ɛn cum kɔn ɣöö ci kɔn bi liŋ. Mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi latkɛ lo̱kɛ ɛ ciɛ liŋ kä car a bä. Cuɛ cu lo̱k ɛ ken yɛ car. Ɣän i̱ bä kuën kɔn wanɛ mɛ cɛ lar ni kä bäth 5. Ko bi nɛy diaal ti ŋuan ben kɛ ciötdä wä kɛ i̱ ɣän Mɛthia. Kä bikɛ nɛy ti ŋuan bath jɔ̱ɔ̱r. Ɛŋu ŋäc kɔn ɛmɔ kɛ kui̱ Mɛthia? Mɛthia ni ti ŋuan ti bi ben ti kɛ ciöt Kritho kiɛ kɛ ciöt Mɛthia. Ŋäc kɔn kɛ kɛ ŋa̱a̱ni. Kɛ naath bi la ni min te kä Baibol kiɛ kɛ naath bi la ni ce̱tkɛ tëë lät gua̱ndɔɔŋni kɔn kɛ riɛkni kɛ pääm kɛ ŋuni. Ciɛ jɛn Mɛthia ni kɛ nɛy ti bi lat ni ruac in te kä Baibol. Tuuc cɛ bi wä kɛɛl kɛ tin ci Kuoth kɛ lar, kɛ dee kɔn kɛ liŋ, kɛ dee kɔn kɛ ŋa̱th i̱ kɛ thuɔ̱k. Lut ni wä ca pɛl kɛ cɛy-tan mi ce̱tkɛ mëë cɛ pɛl Adam kɛnɛ Iv rɛy kakä. Kɛ ɣöö bikɛ mi thuɔ̱k mi ci Kuoth ɛ lar kɛ, bi kɛn ɛ ŋäth i̱ ɛ kac kä Kuoth. Cɛ tuɔɔk ci Adam kɛnɛ Iv cikɛ li̱w. Kä lar jɛ kɛ kɛn kɛ ni li̱w. Amäni kɛn ka̱a̱cni ti di bä tuɔɔk kɛn ɛn täämɛ kɛn gua̱a̱r ikɛ min bi Kuoth kac kɛnɛ thuɔ̱k da̱a̱k. Bɛ nɛy din go̱o̱r kɛ thuɔ̱k lath kui̱c in go̱o̱rɛ min go̱o̱r kɔn diaalɛ. Kä bi nɛy tin go̱o̱r kɛ kac bikɛ wä kui̱ kac kɛ. Kɛ kɛn dup da̱ŋ rɛw ti ka thi̱n. Duɔ̱ɔ̱p kac kä mi di̱i̱t ɛmɛ mi jäl kɛ nɛy diaalɛ ŋuan ni nɛy tin wä kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p tuuk ɛmɛ ciw ciw ɛmɛ bumɛ kä kui̱ nɛy tin wä kɛ jɛ. Ani lath na ŋa̱thdan kä min ci Baibol ɛ lar. Kä car nɛ jɛ bä mi ci kɔn liŋ kä raan. Cuɛ cu yiäk yɛ mi jiääk liŋɛ gɔaa biɛ wä kuɛn kä bi Kuoth thiec kɛ wä bɛ ji̱ ka̱m car mi bi wä kɛɛl kɛ min go̱o̱rɛ. Mi wä kɔn liɛŋdɛ lo̱k. Car kɔnɛ i̱ mi gɔaa. Cɛ kɔn bi naŋ kä min go̱o̱r Kuothɛ. Ɛn banɛ ŋa̱c in go̱o̱r ci Mɛthia ni ti ŋuan cikɛ wä raar. Ɛn in bi kɔn luäk, ɛn in bi banɛ rɔ niɛk. Kɛ ɣöö ca kɔn bi bath jɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Ɛn banɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ banɛ tit Mɛthia ni ti ŋuan cikɛ wä raar kä bikɛ kɔn bath jɔ̱ɔ̱r. Kɛ ŋuni bikɛ kɔn bath jɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ tɔ. Bikɛ kɔn bath jɔ̱ɔ̱r kɛ ti kɛn Kuoth kɛ lat kä Baibol. Banɛ wä kä verse 16. Ɛŋu cɛ lar ɔ kä verse 16? Cɛ lar bi go̱o̱k ka̱a̱cni ti ŋuan rɔ jiɛc. Kä bikɛ ni ti ŋuan bath jɔ̱ɔ̱r. Go̱o̱k ka̱a̱cni ti ŋuan. Bikɛ ni ti ŋuan bath jɔ̱ɔ̱r. Bi kɛn kɛ bath jɔ̱ɔ̱r nikä. Bi kɛn kɛ bath jɔ̱ɔ̱r kä thuɔ̱k. Ku kɛn kɛ lɛ naŋ kä mi ca thuɔ̱k. Kam bɔthdiɛn kɛ kɛ jɔ̱ɔ̱r bɛ tuɔɔk wi̱nith. Bɛ tuɔɔk kä Baibol. Ko bikɛ min thuɔ̱k in te kä Baibol ŋa̱th ɛ lo̱k, bikɛ ŋa̱th mi ca thuɔ̱k mi kɛn Baibol ɛ lar. Bikɛ ŋa̱thdiɛn cu yath. Bikɛ luäk ŋäth, luak ŋäth kädiɛn cu yath piny rɛy täpkä. Bi nyɔc ɛ lɔk. Ani dämaari kä nyiamaari, cikɛ nɛy diaal in ciötdi Kuäär, Kuäär, kɛn tin bi cop cieŋ ruec kɛ Kuɔth Nhial. Ɛn in ci bi cop kɛ kɔn diaal cieŋ ruec kɛ Kuɔth Nhial, kɔn ji̱ ŋäthkɛ, ɛ ŋa̱thdan kɛ ti kɛn Kuoth kɛ lat. Ti car kɔn kɛ kiɛ cä naath ti ca yath piny. Ti ca rialikä ɛ naath. Ci kɔn kɛ cu ka̱n ala nyi ŋäthkä ti bi kɔn kɛ guɔ. Ɛn ca kɔn ka̱m luäk da̱ŋ rɛw ti ɛn ɣöö bi Mɛthia ni ti guɛy ben. Kä bi göök ti guɛy bikɛ tuɔɔk bɔ göök ka̱a̱cni bikɛ na lat ti ci te kɛɛl kä Baibol. Jɛn kuk lɛ nööŋ ɣöö bikɛ a ji̱ ka̱a̱cni mɔ. Kɛ ɣöö ci kɛn thuɔ̱k ɛn te kä Baibol go̱o̱r bi kɛn a la̱th gua̱thdɛ. Mi kui̱cdiɛn kɛ jɛ kiɛ lo̱kdiɛn kɛ duŋ Kuɔth. Ce̱tkɛ mëë ci Adam kɛnɛ ciekdɛ ci kɛn duŋ Kuɔth lo̱k. Cikɛ guɔ̱ɔ̱r ni mi la̱tkɛ kɛ go̱lkä a ci mi lät Kuɔth ɛ kɛ. Kä 84 min ca la̱r kɔn ɣöö nɛ kɛ ɣöö bi Mɛthia ni kɛnɛ göök ka̱a̱cni rɔ jiɛc kä bikɛ nyuuthni ti ga̱ykɛ naath la̱t kɛ ɣöö bikɛ naath bath jɔ̱ɔ̱r mi tekɛ kɛ lua̱ŋ bikɛ nɛy ti ca mɛk bath jɔ̱ɔ̱r. Raan ci jɛ car kɛn Kuoth ɛ mɛk. Kɔn diaal ci Kuoth ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö dee kɔn kään kɛ ɣöö cɛ Gatdɛ ni Yecu Kritho cɛ jɛ jäkä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ nhökdɛ kɛ kɔn. Thilɛ thok duël kɛl kiɛ ram kɛl mi cɛ ciötdɛ lar i̱ cä jɛ go̱r. Cɛ lar i̱ nhɔkɛ nɛy diaal ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kɔn ka̱m Gatdɛ ni Yecu Kritho kɛ nhökdɛ kɛ kɔn. Kɛ ŋu mi wä kɔn a ŋäth. Canɛ bi li̱w. Banɛ tet kɛ tet mi thil pɛk. But mi ci kɔn a bi ŋäth. Lɛn a ŋa̱th met wic. Ŋa̱th mi cɛ tuɔm kä min ci Kuoth a lar. Cäŋ cɔɔl kɔn Yecu. Ce̱tkɛ mɛ cɛ lar ɛ cikɛ ni diaal ni cɔɔl ɛ kuäär kuäär kɛn tin bi wä cieŋ ruec kä Kuɔth Nhial. Ɛn ram mi la ruac gua̱a̱r mi te nhial. Ruac gua̱a̱r ni te nhial ci kɔn bi jek gua̱a̱r dɔ̱diɛn bi kɔn jek a Baibol. Kä ca̱p jiäkni cɛy-tan diaal bä bikɛ jɔɔc kä Baibol. Ku bi Baibol kɛ nyuɔ̱th kɔn yɛn ɛmɛ, mi ŋäth yɛn ɛmɛ, mi ci te kä Baibol ɛ ciɛ duŋ Kuɔth. Ani dämaari kä nyiamaari. Ni̱n ni ti kɛ kɛ ni̱n tin jɔk ce̱tkɛ min ci Baibol a lar. Ni̱n ti jɔk kɛ ti kɛ ni̱n guut kä ti ti min ba nhɔk lo̱ŋ. Ɛmɛ bɛ tuɔm puɔ̱ny ran. Ca min la duŋ Kuɔth ɛn cɛ lar ɛ jɛn ɛn ɣöö dee guɔ̱ɔ̱r jɛ kä dee liŋ ni jɛ ca bi nhɔk. Ca ŋa̱th bi nhɔk. Bi nɛy diaal go̱o̱r ɣöö nyinkiɛn tin ci kɛn kɛ yath piny ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ba dee liŋ ni kɛ kä ba guɔ̱ɔ̱r kɛ. Ŋut Kuoth cɛ kɔn moc kɛ baŋ. Mi ŋot kɔn tëëkä ɛ gua̱a̱th ɛn täämɛ. Ɛ ɣöö dee kɔn tuɔk ɛn go̱o̱r Kuothɛ min banɛ kään kɛ jɛ. Dee kɔn wi̱dan luɔc thi̱n. Mi nhɔk kɔn min ci Kuoth ɛ lar kɛ kui̱dan ni bɛ kään kɔn. Cɛ lat in duɔ̱ɔ̱p in bi kään kɛ kɔn. Cɛ lat in duɔ̱ɔ̱pdan in bi kään kɛ kɔn ɛ Yecu Kritho. Ɛ Yecu Kritho jɛn beny kɔn kɛ ruaacni te kä Baibol ti. Ka̱m Baibol ci kɔn ɛ bi da̱a̱k bä. Ɛn ɣöö tëëkɛ ruac mi ro̱ŋ kɛ ɣöö ba ŋäth jɛ kä ruaacni tin kɔ̱kiɛn tëë ca lat kä kui̱c ëë wal. Kɛn kui̱c da̱ŋ rɛw diaal kɛ kɛl mi lat kɛn i̱ cɛ ben ɛ la thuɔ̱k. Ɛ jɛn ku kɔn ɛ la ŋäth kɛ jɛ mɔ. Yecu Kritho ɛ jɛn ram min banɛ tëk jɛ kɛ jɛ nhiam Kuɔth, kä banɛ kac lɔaac jɛ kɛ jɛ, kä banɛ päl kɛ jɛ kɛ jɛ, kä banɛ ti diaal tin ci Kuoth kɛ rialikä bi kɔn kɛ jɛ kɛ Yecu Kritho. Ŋa̱thdan kɛ Yecu Kritho min bi nyuɔth kɔn wëë kɛɛl kɛ min go̱o̱r Kuoth ɛ jakä Baibol. Ku kɛn laat Yecu kɛn te lat kɔn kɛ ti ce̱tkɛ mɛ ca lat ɛ wanɛ mɛ. Kɛn Mathayo ni ti̱ti̱ cuanɛ kɛ car kɛ go̱o̱k guäyni ti te raar rɛy ŋäth kä Kuɔth. Kɛ naath ti lat kɛ ruac Kuɔth. Ti lat mi lat kɛnɛ naath liɛŋ kɛ jɛ a la thuɔ̱k. Ce̱tkɛ mëë ci Ip kɛnɛ Adam cikɛ thuɔ̱k. I̱ mɛɛt kɛ kɛ gua̱n jiäkni ci kɛnɛ liŋ a la thuɔ̱k. Cɛy-tan mɛɛt kɔn kɛ dup diaal ti go̱o̱l. La min ca thuɔ̱k a jakä thuɔ̱k rɛy ŋäthkädan kä cɛ gulɛ thuɔ̱k. Kä bɛ min ca thuɔ̱k, bɛ min la thuɔ̱k bɛ jaki ca thuɔ̱k rɛy ŋäthkädan kä thuɔ̱k. Bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ jakä ɣöö ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Bɛ wä jak ni min la duer kä thuɔ̱k. Kɛn ti̱ti̱ lät Cɛy-tan kɛ kɛ baŋ diaal. Kɛn ca mɛɛt kä diaal tin go̱o̱rɛ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä. Ya yiey ti jiäk ce̱tkɛ tin canɛ liŋ kä gua̱th tin ci wä. Tekɛ nɛy ti cɛ guaŋ. Ce̱tkɛ min ca la yɛ ti nɛy ti la naath ti jiök wu. Ya i̱ di i̱ col watdu mi ci li̱w i̱ diap bia bɛ ruac kä bi guic. Cɛ dee mi ti thuɔ̱k. Mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Dee problem in kɛ puɔ̱ny mi ti di kä ci li̱w. Kä ram kɛl in tekɛ luaŋ jiec kä naath li̱th ti bikɛ moc pa̱ny ti bi tekɛ kɛ ɛ Yecu kärɔa. Ɛ Yecu mi ka̱n i̱ ben piny. Ro̱o̱ nhial. No. Thil ram bi rɔ jiɛc. Ɛn ni mi ram mi ci Kuoth jiɛc ki bɛ jiɛc. Ɛ jɛn ce̱tkɛ mëë cɛ Muthɛ jiɛc. Ɛn ni ram mi cɛ jiɛc ki bɛ riɛw. Ɛ jɛn ce̱tkɛ mëë cɛ Inɔk kɛnɛ Ilaja cɛ kɛ riɛw. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi bo̱o̱ nhial kä Kuoth. Kɛnɛ tin ŋa̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä ca̱ran. Ŋuɔ̱n ni ciaŋ kac kä mi ci Cɛytan la naath ɣöö ci bi li̱w. Car kɛ jɛ raan ni ci bi li̱w. Mi ca wee tiɛɛc lotdɛ ni raan. Tëk in kulɛ tëk kɛ jɛ ɛn raan. Tëk kɛ ci Kuoth ka̱mɛ mi ci ŋɔak wum nikɛ min kulɛ yiëë kɛ jɛ bɛ kula ram mi tëk. Mi cɛ jiɛɛn ca thil raan luaŋ. Ko bɛ thuɔ̱k. Bɛ thuɔ̱k tëëkä bɛ jɛ jek kɛ cap dɔ̱diɛn mi ci mi lät Kuoth. Ɛn ni ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ cikɛ rɔ luäŋ. Ɛ tëëkä mi wä kɔn wä kä Thɛthalonika rɛwdɛ. Cɛ kɔn jiök nɛ Thɛthalonika rɛwdɛ. Ciök 2 bäth 7. A wäkä 9 cɛ wee nɛ. Kɛ ɣöö tɛ̈ bumä gua̱n jiäkni tëë lät. Kä duŋdɛ ɣöö ram in käp jɛ jɔk täämɛ tëë thi̱n. Amäni mi ca woc. Kɛ kɔrɛ bi ram in thil ŋut cu jɔɔc kä bi Kuäär ni Yecu jɛ däk kɛ duäŋ thuɔ̱kdɛ. Kä bɛ jɛ jakä thil kɛ buay benädɛ. Bi ram min thil ŋut ben kɛ buɔ̱m cɛy-tan. Kä bɛ nyuuthni ka̱a̱cni ti ga̱ykɛ naath la̱t. Mi kɔn wä kä verse 10 cɛ larɛ kä bɛ pɛl mɛɛdä jiäkni diaal lat kɛ kui̱ nɛɛni ti bi li̱w. Bikɛ li̱w kɛ ɣöö cikɛ nhɔk, kɛ ɣöö cikɛ nhɔk thuk kɛ lo̱k min dee kɛ kɛn. Ŋa̱thɛ jɛ a puc. Thilɛ mi ci Kuoth ɛ tɛy kɛnɛ i̱ diaal den ŋa̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ku thilɛ duŋ rol nhial mi cɛ tɛ̈ mi kɛnɛ ka̱m kɔn, cɛ kɔn ka̱m nyin rol nhial diaal kɛ Yecu Kritho. Thuɔ̱k in go̱o̱r kɔn kä Baibol. Cɛ bi nan kɛ kɔn kɛ ɣöö ɛ Kuoth go̱o̱r kɔn jɛ ni nhial kɛ ɣöö bɛ kɔn ben nyuɔ̱th thuɔ̱k dee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mɔ dee kɔn bath ɔ cɛ bä kɛ Kuoth. Mɔ dee kɔn naŋ raar kä thuɔ̱k in ci Kuoth rialikä kɛ kui̱ nɛɛni ti ŋa̱th kɛ jɛ rɛy Yecu Kritho. Ba lo̱kdan kɛ duŋ Kuɔth ce̱tkɛ mi ca lar wanɛ mɛ. Mi ci kɔn thuɔ̱k go̱r, thuɔ̱k banɛ dhil li̱w. Kä mi go̱r kɔn thuɔ̱k, ci kɔn bi li̱w. Kɔn thuɔ̱k mɔ ɛ jɛn bi kɔn jakä lɔrɔ kä duer. Kä nyuɔ̱ɔ̱n diaal in ci cɛy-tan kɛ yath piny tin gak kɛ kɔn kɛ kɛ, gel kɔn kɛ kɛ kä thuɔ̱k in ci Kuoth rialikä kɛ kui̱dan. Ya gua̱n nyuɔ̱ɔ̱ni kiɛ gua̱n wi̱i̱ni la go̱o̱r bä bɛ tekɛ rik kɛ nɛy ti kɔk kɛɛl. Cɛy-tan go̱o̱r jɛ bɛ tekɛ rik, rikɛ tin ba ka̱m mɛ Kuoth banɛ kɛ nyuak kɛɛl kɛ jɛ. Dämaari guic ni thuɔ̱k mɛ. Nyimaari guic ni thuɔ̱k mɛ kä car ni jɛ. Ɛn ɣöö thuɔ̱k cɛy-tan ci rɔ rialikä kɛ dumɛɛt kä ti ŋuan. Ci kɔn kɛ dee luäŋ kɛ kuën. Ŋuan kɛ lo̱ŋ kɛ ɣöö ŋäcɛ cap in bɛ mɛɛt kɔn. Ŋäcɛ tin go̱o̱r lo̱c kɔn kɛ. Ŋäcɛ tin go̱o̱r cɛr kɔn kɛ. Ŋäcɛ tin tɛth kɛ lo̱c kɔn. Ŋäcɛ tin liak kɔn rɔ kɛ kɛ. Cɛ kɔn bi mɛ päl mi kɛn kɔn rɔ thiäŋ kä Kuoth, kä thuɔ̱k Kuɔth. Bɛ kɔn yɔc, bɛ kɔn naŋ ni kui̱dɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p pɛl kä mi thiak thiak. Kɛ ɣöö thil mi ci Kuoth ɛ tɛy kä yɛ kä cɛ tɛy kä ɣä. Thuɔ̱k mi ja thi̱n guic ni mɛɛt mɔ lɛɛr ɛ kä carɛ ni jɛ ciɛ kac bɛ dhil tuɔɔk. Amin ci rɔ rialikä min thil ŋut. Ŋut mi thil kä jɛ mɔ bi ram mi thil ŋut jɔɔc. A ram mi ci ŋut kɛl kä ŋut in ci Kuoth kɛ lar lueek kɛ da̱ŋ 10. Cɛ tekɛ mi cɛ lo̱k rɛydiɛn. Kä mi cɛ kɛl lo̱k rɛydiɛn, cäŋɛ jɛn i̱ ŋäthɛ tin kɔ̱kiɛn cɛ kɛ to̱l kɛn diaal. Biɛ jɛ kɛ ji̱ mi thiok rɛw verse 1. Ram a go̱o̱r mɔ bɛ wä kuɛn. Ɛn bi tëëk ram a ŋäc kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi thil ŋut mi lɛt kɛ buɔ̱m cɛy-tan. Kɛn nyuuth tin bɛ la̱t. Ya kɛ ti na gɛy. Kä nyuuth mɔ kam kɛ jɛ kɛ kui̱ ŋukä, pal kɛ kɛ jɛ kɛ kui̱ ŋukä, kɛ kui̱ mɛɛtä. Bɛ tuɔɔk kun. Ni mac bɛ cul piny nhial. Ɛ guic naath. Te kɔn kɛ buɔ̱k ni ŋuan ti banɛ kuɛn ɛn wanɛ mɛ. Ɛ buk nɔŋɛ manɛ wä thi̱n ɛ Nyuuth. Cok 13 verse 13 kɛnɛ 14. Kɛ ɣöö kɛn ti̱ti̱ lät kɔn kärɔ̱. Kɛ ɣöö banɛ tekɛ lua̱ŋ mi cuŋ kɔn kɛ jɛ nhiam gua̱n tɛr kɛ lua̱ŋ Kuɔth mi bi kɔn ɛ tiamɛ. Mi thil mi ŋäc kɔn ɛ kä caapkɛ. No, bɛ kɔn tiam. Kä ciökä 13 bäth 13 cɛ wee nɛ, Lätdä nyuuthni ti di̱t ti ga̱ykɛ naath a jakä mac kä bɛ piny nhial a guic kɛ jɛ ɛ naath. Kɛ nyuuthni tin ga̱ykɛ naath tin ca pal jɛ i̱ bɛ la̱t kɛ kui̱ lɛ. Cu nɛy ti caŋ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛt. Cu naath com kɛ ɣöö bikɛ puɔ̱ny la̱t mi ce̱tkɛ ley mi ca moc buɔ̱t kɛ thɛp kä ŋotɛ kɛ tëk. Ci Baibol kɔn jiök i̱ tëëkɛ ley wanɛ mɛ. Ɛn ley ɛmɛ ca lar i̱ ca pal nyuuthni ti bi dhil lät. Kɛ nyuuthni ti bɛ la̱t tɔ, cäŋ ni mac bɛ col piny nhial ɛ guic naathɛ. Min bi kulɛ ni ɣöö ba ŋäth i̱ thuɔ̱k. Kä ŋu lɛr Baibol ɔ kɔn ɔ bɛ mac col piny nhial ɛ guic kɛ jɛ ɛ naath. Ɛn bɛ tuɔɔk. Ŋa̱th mëë ci tuɔɔk bä kä gaat Israel mëë ca Moses jiök kä wee, ɛn kɛ ti tekɛ ji̱ mi bi wä yuɔr piny nhiam pärɔw kä bɛ rɔ loc thɔl. Ku bi pärɔw bɛ cu tek, bi pärɔw cu tek kɛ ŋa̱th kɛ jɛ. Ɛn ɣöö ɛ luaŋ mi tekɛ ji̱ mɔ, ɛ luaŋ mi bä kɛ Kuoth. Mëë ci Moses kɛɛt ɛ ben yuɔr piny nhiam Pärɔw. Ci Pärɔw bä ci tit kɛ cɛ kɛ cɔl yuɔr kɛ ni kun piny. Cikɛ rɔ loc thɔɔl ce̱tkɛ kɛɛt Moses. Diɛw jɛ dee Moses jɛ car bä ci Kuoth ɛ pɛl. Ɛŋu ku Moses lɛ moc kɛ buɔ̱m lɔaac ɔ? Ɣöö kɛn Moses cɛ kɛn i̱ diaal dee ci rɔ loc thɔɔl, cɛ kɛ wä roc kɛn diaal cɛ kɛ bɛt. Ɛ jɛ luaŋ ɛ ŋäc kɔn ɛ luaŋ Kuɔth mi ce̱tkɛ. Ci ɣöö bi cɛy-tan ben kɛ nyuuthni, bi dhil ben kɛ nyuuthni ti buɔ̱m buɔ̱m ti bi nɛy ti ŋuan mɛt kä ji̱ ŋäthkä. Ɛn cuɔ̱ŋnɛ kui̱ Kuɔth. Tuɔɔk kɛn go̱o̱k ka̱a̱cni ti ŋuan cikɛ tuɔɔk ti cɔɔl rɔ Mɛthia. Ɛ ɣöö bi rɔ cɔl Mɛthia, cäŋ ci rɔ cɔl Mɛthia. Ŋäth ni ŋa? Mɔ lät i̱ nyuuthni tɔ̱tɔ̱ kɛ jɛ mɔ. Ŋäth ni Kritho ala Mɛthia. Mi jɔc ti cien tɔ̱tɔ̱ ki ji̱. Thilɛ mi dɔ̱ŋ mi bi car i̱ bäkɛ kä radɔ̱diɛn ni cikɛ i̱ bäkɛ kä cɛy-tan bi car ɣöö kɛn ti i̱ bäkɛ kä Mɛthia. Ɛni kɛn ti diaal ti ca lat kɔn ti Baibol lat kɛ Kuääran ni Kuoth jɛn Yecu puɔ̱nydɛ lat kɛ. Lat kɛ jaakɛ ti ci nyuɔth nyuuthni kɛ tin bi tuɔɔk. Ɛn ŋa̱thni jɛ bi ti cien ti̱ti̱ bikɛ tuɔɔk rɛy tëëkɛ mi ti kɔn thi̱n. Cɛy-tan ala ley a raan. Ram mi tekɛ luɔ̱ŋ, mi tekɛ buɔ̱m, mi ba riɛt liŋ, min cɛ rialikä ɛ duɔ ba guɔ̱ɔ̱r. Kɛn bɛ lat, bɛ lat kɛ ciöt ŋa? Bɛ lat kɛ ciöt Kuɔth. Banɛ kacdɛ kɛnɛ thuɔ̱kdɛ banɛ kɛ ŋa̱c kɛ Baibol. Mi ci te kä Baibol, ci kɔn a bi ŋäth i̱ thuɔ̱k. But mi te kä Baibol, ɛ jɛn bi kɔn a ŋäth i̱ thuɔ̱k. Kä jɛn bi kɔn naŋ kä min ci Kuoth a rialikä rɛy Yecu Kritho kä kui̱dan. Thilɛ mi bi thol kä min ci Kuoth a lar. Ani Ti mi ce̱tkɛ nɛmɛ bɛ tuɔɔk. Kä jaathi̱t a i̱ gɔaa lɛtɛ. Banɛ wä kä bok in dɔ̱diɛn kä Jɛn Nyuuth ciök 16, bäth 13 kɛnɛ 14. Min cɛ lat kɔn jɛn inɛ. Kä cua yiëë da̱ŋ diɔ̱k ti jiäk ce̱tkɛ guëëk nɛn bäkɛ raar thuɔ̱k nyaaŋ in di̱i̱t kɛnɛ thok lɛ̈ɛ̈ kɛ thok go̱kä mi gua̱n kacä. Ya, lɛl mi ci Baibol a lar kɔnɛ, mi ci Kuoth a nyuth kɔnɛ, kɔn ji̱ ŋäthkä, min bi cop lɔcdan, min bi kɔn a ŋa̱c. Tëëkɛ yiëë ti ca nyuɔth Jɔ̱ɔ̱n, ti ci bɛ raar thok ŋa, thok Cɛytan. Kɛnɛ thok lɛ̈ɛ̈, kɛ thok go̱kä. Ya kɛn diɔ̱k ti mɛ kɔn wä lat kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p in bikɛ cop lɔcdan kɛ jɛ. Gua̱n jiäkni ca wee ɛ jɛn ley, ɛ jɛn lɛt kiɛ ɛ jɛn nyaŋ in kuna lɛ rialikä kɛ ka̱a̱cnikɛ kɛ ɣöö ba thokdɛ nöŋ ɣɔw. A ram mi ku thokdɛ lɛ nöŋ ɣɔw, a ram mi ci rɔ rialikä i̱ raan Kuɔth. Bɛ ram mɔ bɛ la lät kɛ ɣöö bɛ wä lat ni mi nhɔkɛ. Ci mi nhɔk Kuoth ɛ. Ɛn gök ɛmɛ kɛ nɛy tin ci ruac ɛmɔ liŋ kukɛ la jaak kɛ tin bɛ jäk kä raar kɛ ɣöö bikɛ thok Kuɔth ti gɔw bi kɛn kɛ wä lat kɛ ɣöö bikɛ kacdɛ bi kɛn nöŋ ɣɔw. Ram mi te wi̱i̱ dol kɛnɛ mɛ kɛɛliw ɛ jɛ ley. Cɛ duɔl ɛ cɛ yath piny. Cɛ yath piny kɛ ciöt Kuɔth. But cɛ lɛ ni min go̱o̱r Kuoth kä ba̱a̱c. Cɛ tekɛ göök kä bä. Kɛn göök kä tɔ̱tɔ̱ bikɛ lat ni bi ce̱tkɛ min cɛ lat. Cikɛ bi wä kɛɛl kɛ min ci Kuoth ɛ lar. Cuanɛ kɛ guic kɛ göök guäyni tin pal i̱ ji̱n. Kɛnɛ ley kɛ tɔ ci Kuoth kɛ cak nhial tɔ. Kɛ nɛy ti cɔl ni Kritho kä puɔ̱ny kɛn i̱ jɛ kä kuɛn kɛn Baibol. Ɛ Yecu bi kɔn kɛ ŋic kɛ dee ikiɛn. La tin lat kɛn kɛ kɛ ɣöö dee yiëë kä tin ca nyuɔ̱th kɔn tin bä raar thi̱n kä dee yiëë kä ci kɔn kɛ ŋa̱c tin bä raar kä dee tin cia dee yiëë kä ca kɛ lat kɔn kä Galatia. Del ni rɔ guic ɛn ŋa̱thdan wëë kɛɛl kɛ min go̱o̱r Kuothɛ. Kiɛ cɛ wä kɛɛl kɛ min go̱o̱r Kuothɛ. Ɣän mi canɛ nhɔk ɛn wä banɛ guɔ̱ɔ̱r Kuothdan in cak kɔn. Cuɔ̱ŋnɛ kä min ci Kuoth a lar. Ɛn nyaŋ ɛn la gua̱n jiäkni kɛ ley, kɛ gök kɛ gua̱n kacä tin bä raar thokdiɛn. Cikɛ ti bi kɔn naŋ kä thok. Cikɛ ti bi kɔn naŋ kä Kuoth. Naŋ kɛn kɔn raar kä Kuoth. Ce̱tkɛ mëë cikɛ maar Adam kɛ Kuoth. Ci kɛn ɛ yar. Ce̱tkɛ mëë ca yar a gua̱n jiäkni. Go̱o̱rɛ jɛ bä bɛ ŋa̱thdan kɛ Kuoth bɛ yar kɛ ni̱n guut kä ti̱ti̱. Cuɔ̱ŋnɛ gɔaa kä min ci Kuoth a lar. Guɔ̱nɛ kɛ kɛn yiëë ti jiäk ti lɛtkɛ ka thi̱n. Kuoth jiäk muɔ̱nydiɛn ce̱tkɛ guëëk. Guëëk kɛ unclean. Ni nɛy tin camɛ. Ca cam kɛn mi ci Kuoth a lar ca dee cam. Unclean. Ca wee te lat kɛn kɛ jiäk kɛ ce̱tkɛ guëëk tin ci raan kɛ dee cam. Banɛ wä kä te ca lat kɔn di wanɛ mɛ kɛ gua̱thkiɛn. Cäŋ tëëkɛ history ni ti ŋuan ti dee kɔn kɛ mat thi̱n wanɛ mɛ. Mɛni yieni ti jiɛk tekɛ kɛ luaŋ kä naŋ kɛ naath dumni ti ciɛ kɛn. Ram nhɔkɛ i̱ ba naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p Kuɔth. Ɛ yiey ti jiɛk cɛ wi̱cdɛ bi luɔc kä Baibol. Thuɔ̱k in bi kɛn kɛ ji̱ go̱rɛ kä Baibol. Mi dee kɛ kuɛn kɛn cop to canɛ liŋ tɔ. Kä cäŋ kä ŋuan ɛmɛ kä kui̱c in kɛɛliɛn. Gua̱n jiäkni mɛ dee kɔn ala wu a jɛ lät buɔykä kä jɛ lät thukä. Min biɛ gak i̱ ciɛ lät buɔykä kä ciɛ lät thukä ɛ Baibol. Lät ɛ bɔ jɛ ni lät cuŋni. Amɛ lät ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Lät ni duŋ Kuɔth. Ya, janɛ tekɛ taŋ ti kula a di mas. Gɔaa, gɔaa, ɛn. Okay, okay, okay. Jɛn bä cɛ duɔl yath piny ti bi guɔ̱ɔ̱ri min latdɛ. Kä min cɛ la nhiam kä nɛy tin cɛ jiäk bi la ni kacdɛ bɛ kɛ liak ce̱tkɛ mëë cɛ Adam liak bi ŋɔak ŋa̱c bi pa̱a̱r kɛ Kuoth. Lot Nuɔ̱ɔ̱r ɛ liak baaŋ mi thil mi ji̱k thi̱n. Amäni ŋi̱eec kɛ bä mi go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn yuac raar kä min ci Kuoth a rialikä kɛ kui̱du, bi kɛn yuac raar kɛ ɣöö ba ji̱ liak jɛn ji̱ ram min gɔaa kä ŋäc ŋɔak kä tekɛ ŋa̱th. But naŋ kɛn i̱ ji̱ kackɛ mi ca Adam naŋ kackɛ. Kɛn i̱ ciek dee kɛ ɣöö bikɛ dɔ̱ jiaath mi ca kɛ guɔk thi̱n cam. Ɛn ŋi̱i̱c mi ce̱tkɛ nɔmɔ ŋot ɛ thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ dee kɔn thi̱n. Jɛn kac ɛn min bi na naŋ raar kɛ Kuoth. Jɛn bɛ nyuuthni ti ga̱a̱c kɛ naath bɛ kɛ la̱t. Ti bi kɔn guic yɛ jɛn Kuoth. Ya nyɛ maari kä dä maari. Gɔy diaal bäkɛ kä Kuoth, kä cuŋ diaal bäkɛ kä Kuoth. Kä thuɔ̱k diaal bäkɛ kä Kuoth. Thilɛ thuɔ̱k mi bi raan ɛ cak kɛ wi̱cdɛ mi bɛ kulɛ par kä Baibol. Ɛ ci lar Kuoth kä ba jɛ ŋäth wi̱i̱ mɔ. Mi wa jɛ ŋäth thuɔ̱k mɔ cɛ bä kä Kuoth bi kä gua̱n jiäkni. Banɛ laŋ. Laŋnɛ. A jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Mi ci nyothɛ ci thuɔ̱k mi dee raan luäŋ kɛ ca̱rɛ jɛn kärɔadɛ. Ɛn ɣöö tëëkɛ yiey ti ci rɔ rialikä, ti ci gua̱n jiäkni kɛ rialikä ti mɛt kɛ naath. Ku bi na jiɛɛn dee thuk kä min ci nyuɔth naath bi na wä kä ka̱a̱cni. Ɛn Kuoth riali cät nɛɛni ku kä ku bikɛ wi̱cdiɛn luɔc kä ruaacni ku kä Baibol. Ku bikɛ thuɔ̱k ɛn bikɛ kɛn kɛ jɛ bikɛn jɛ thi̱n. Ɛn bo̱th nɛy kɛ luɔ̱ŋdu. Kɛ ti diaal cakɛ liŋ ti kä cäŋ kä ŋuan. Jakni kɛ kɛ cup lɔcda kɛ Yiëë thuk kɛ dumen gɔaa ɛ rɛl rɔ. Ni diaal ba kɛ liŋ tɔ. Loc ti diɛn a bɛ ci ni kɛ tëk Yecu kä bikɛ guɔ̱r cuk Yecu rɛy thuka. Ni kam liak kä ci ni kam puɔ̱ny kä la ni ti lɔaac. Kɛ riet kɔ titi ti ni ti diaal kɛ cur Yecu kuɔn mi di. Inɔnɔ.